tubaramutse twongera tubashimira abakunzi ba Ivyacu TV namwebwe mwese mudengesha kurikirana ibiganiro bica kuri TV yacu ariyo yanyu nize kuri umwe mu bagize subscribe kuri channel ya YouTube yacu ariyo mpamvu ndagusaba yuko ubigira uja munsi ya video urabona ahantu handitse sabone canke se subscribe hanyuma ugafyonda ko ukemeza ugakengera kugira ngo amakuru atandukanye uzoze urayaronkera ku gihe. Evgeny Prigozhin harongoye umugwi wa gisirikare wigenga wa Wagner tangaza ko igisirikare cy'u Russia citeguriye bikomeye ibitero vya gisirikare vya Ukraine bigiye gutegwa ndetse bigiye gutangura ngo hisubizwe ibice vyigaruriwe n'igisirikare cy'u Russia. Naho hamenyekanye uko igitero ca drone ca Ukraine casekuye ububiko bw'igitoro kuri uyu wa gatanu muri Sevastopol uko vyagenze kugira ngo ibi bishobore gushikana aho President Volodymyr Zelensky yavuze ko ari ku mutima igihe igisirikare cy'u Russia cazingira Kiev uko yiyumva nuko yari kubigenza iyo kino gisirikare kiramuka cinjiye neza na neza muri Kiev. Ikaze ku makuru twaguteguriye avugwa ku uyu munsi wa 431. Igor Konashenkov asanzwe umuvugizi w'ingabo z'u Russia yemeza ko muri yindwi igisirikare cy'u Russia cashoboye gukubura ingabo za Ukraine 470 harimwo n'abacancuro bagwanira muri Ukraine aha akaba ari muri Donetsk honyene. Bakaba baranashoboye no gushwanyaguza armor combat vehicle 12 imiduga 30 ndetse na hautiza hamwe na Gozdika. Ibi akaba ari bisigwanisho. Muri Kramatorsk igisirikare cy'u Russia cashwanyaguje tone zishika 200 z'ibigwanisho, naho muri Luhansk hatewe ibice 115 basambura inite za gisirikare 82 z'abasirikare ba Ukraine harimwo n'ahari ububiko bw'ibigwanisho. Naho muri Kupiansk abasirikare bashika 82 barakubowe n'ingabo zishika 35 muri Krasny Limam. Naho mu masaha 28 yari amaze guhera kuri uyu w'Imana ingabo z'u Russia zarakubuye ibitero bidasanzwe aho zashoboye kubona ibitero indwi vyatewe n'ingabo za Ukraine hifashishijwe HIMARS ndetse na Uraga Launch Multiple System. Kuva naho intambara itangura kugenekerezo rya 24 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2022 igisirikare cy'u Russia ngo kimaze gushwanyaguza indege z'intambara za Ukraine 413 helicopter canke se kajugujugu mu Kirundi 230 drone 3905 anti-aircraft missile system 821 ibifaru vy'intambara ndetse n'ibiduga vy'intambara 8,920 naho za multiple rocket system 1,095 ibitero n'amabombe za mortier 4,695 n'ibindi bikoresho vya gisirikare byose hamwe bishika 9,882 nkuko vyemezwa ndetse bikandikwa n'ikinyamakuru TASS gisanzwe candikirwa mu gihugu cy'u Russia. Hari kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 30 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2023. Naho kuyandi makuru agenda avuga ku intambara Evgeny Prigozhin asanzwe yarashinze umugwi wigenga witwara uburyo bwa gisirikare wa Wagner yemeza ko igihugu cy'u Russia ndetse na Wagner akuriye biteguriye ibitero simusiga vya Ukraine ndetse ngo bishobora gutangura imbere y'igenekerezo rya 15 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka nyene. Aganira n'umunyamakuru Semyon Pegov kuyu wa gatandatu yemeje ko kuva kuyu wa kabiri genekerezo rya kabiri z'ukwezi kwa gatanu igihe kizoba gitanguye kumera neza ndetse n'ikirere kizoba gitanguye kumera neza aho bizokora ko ibifaru ndetse n'ibiduga vy'intambara bishobora kugenda vyoroshe. Agira ati kuva kuyu wa kabiri genekerezo rya kabiri z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka hazoba hatanguye kumuka ndetse ibifaru n'ibiduga vy'intambara bishobora kugenda vyoroshe kuko no ku butaka hazoba humutse. Ukraine rero iriteguye
ku bitero byo kwigaranzura kuko babujije kubikora kubera ikirere kibi ndetse n'ibindi bibazo bafise ubwabo. Gusa bashobora gutangura kwataka kwigenekerezo rya 9 z'ukwezi kwa gatanu. Gusa nizera 100% yuko bashobora gutangura kwataka kwigenekerezo rya 15 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka wa 2023. Kwigenekerezo rya 2025 z'ukwezi kwa kane muri dokima zisanzwe zabasizwe hanze zibanga n'umusore Texila zisanzwe arizo muri Pentagon zerekanye ko ukwezi kwa gatanu ariho ingabo za Ukraine ziteguriye kwataka ndetse ko hateguwe na brigade 12 zigizwe n'abasirikare 4,000 imwe babashe gukora ibitero simusiga bizotuma igisirikare cy'Ubu Russia kitakigahunga ndetse ibice bigaruriye bikabasha gusubira mu minwe ya Ukraine. Kuyandi makuru mu iki kiganiro, uyu asanzwe warongoye Wagner Prigozhin yemeza ko mu gihe igisirikare cy'Ubu Russia kitoba ibigwanisho ko agiye gukura abasirikare bake no kuvuga initeri zike ku rugamba muri Bakhmut kuko hasigaye ibigwanisho bike cyane. Tukiri aho muri Bakhmut nuko igisirikare cya Ukraine cemeza ko urugamba rugeze ahantu hatoroshe mwaka gace. Gusa ngo ibarabara bagwanira ari ryo kugumana ibarabara ryitwa iry'ubuzima no gukira Road of Life rihuza Bakhmut n'agace gaherereye mu burengero ka Chazivyar hafi kilometero 17 uvuye aha Bakhmut. Sehi Shevatsi asanzwe avugira ingabo mu gice cy'ubuseruko bwa Ukraine agira ati haciye igihe Ubu Russia bwigamba kugenzura iri barabara gusa ntiturabemerera kurigenzura vyuzuye. Umuriro w'amasasu uracaka ndetse uranarenze, gusa turacagwanira kuhagenzura. Ibi akaba abivuze ubwo yaganira n'ikinyamakuru cyandikira kuri internet website ya Zerkalo Tuzinia. Nyuma yuko kuyi wa gatanu rero ibitero by'Ubu Russia byasekaguye ibice bitandukanye muri Ukraine mu miji ya Kiev, Uman, aho abantu bashika 26 harimo abana 5 basize ubuzima. Kuyi wa gatandatu drone yasekuye ububiko bw'igitero muri Sevastopol, agace Ubu Russia bwigaruriye muri Crimea hari mwaka wa 2014. Gusa inyuma y'isekugwa y'ububiko bw'igitero na drones byemezwa yuko ariza Ukraine, tone zishika 40,000 zaratokombeye nk'uko vyemezwa na Andriy Yuzov avugira igisirikare n'iperereza rya Ukraine nk'uko yabivuze abicishije kuri RBC. Yuzov yemeza ko depo 10 zahiye zigatokombera ububiko nk'uko Yuzov abivuga. Yemeza ko bwari ubwo gufasha amato y'intambara y'Ubu Russia gukomeza ibitero mu bice bitandukanye biciye mu nyanja yirabura. Naho Michael Lazvozaev asanzwe ari guverineri wa Crimea yemeza yuko iri turika ryatewe na drone imwe yaje izananye igisasu, ariko ngo bari haje drone zishika 2 kuko imwe yashoboye kumanugwa itarakora ibara. Yagize ati reka ndabibabwire, ni drone imwe gusa yakoze iyi mpanuka irasaka ububiko bwacu, iyindi yarashoboye gukorogwa itarakora ububisha. Abandanya yandika kuri Telegram. Michael yemeje ko umuriro washoboye kuzimwa ndetse ko ata muntu n'umwe yahakomerekeye. Zelensky nawe yatangaje icyo ari gukora niho Ubu Russia bwari gutera Ukraine bukinjira umuji wa Kiev. Aganira na televiziyo 1+1 kuri wa gatandatu, Volodymyr Zelensky yemeje ko atari kurera amaboko nubwo yari asanzwe nuko canke abandi bibazo yuko ari umusivile, ahubwo ko yari gutora pistole akarasa abasirikare ku rugamba kandi ko atari kwemera kuyamanika. Ati byari kuba bisa nk'ibiteye isoni. Zelensky yagize ati mwari muzi ko nzi kurasa, mwari mwibaza yuko ndi umuntu asanzwe. Oya,
ubundi nzi neza ko mu bifata nko gufyina gusa nari kubikora, sinari kwemera namba ko fatwa nk'ifungwa y'intambara. Ibi byari kuba biteye isoni cyane. Uburusiya bwiyemeje ko bugiye kwishura bikomeye. Ku yandi makuru avugwa ku ntambara y'Uburusiya na Ukraine nuko Uburusiya bwiyemeje ko bugiye kwishura bukomeye vyihora ku ngingo igihugu ca Pologne cyafashe kuri wa gatandatu i Varsovie ku mugwa mukuru, aho ingabo z'igihugu ca Pologne zinjiye ku nguvu ku ishure riri mu iki gihugu ku mugwa mukuru wa Pologne, zikinjira ku ishuri risanzwe ryegukira ambasade y'Uburusiya, ndetse Uburusiya butahaye itegeko yuko igipolisi cinjira ku nguvu muri rino shuri. Sergei Andreyev, ambasaderi w'Uburusiya muri Pologne, yemeje ko kuri wa gatandatu hakozwe ibidahuye n'amategeko, ndetse amategeko ya Vienne yasinywe ko umukono n'ibihugu byose. Aho ibi gusa ngo Pologne yo ikaba yemeje ko ivyo bakoze bigengwa n'amategeko ya kino gihugu. Bakaba binjiye ku ishuri risanzwe riherereye kuri Kirekta Street. Naho ibitero vya Ukraine ku y'Uwimana igenekerezo rya 30 z'ukwezi kwa kane mwaka wa 2023 vyasize abantu 4 b'Abarusiya basize ubuzima. Ni mu gace ka Bryansk, ni mu ntara ya Bryansk, ya gace canke intara isanzwe ifatanye n'igihugu ca Ukraine nkuko vyemezwa na guverineri w'aka gace ka Bryansk, Alexander Bogomaz, aho yemeje ko inzu imwe mu bitero vy'igisirikare ca Ukraine yasambuwe, izindi zibiri zisambuka vyoroheje, ndetse ko ubutabazi bwakozwe, gusa yuko abantu bashika 4 aribo bashoboye kuhasiga ubuzima. Gusa Ukraine ntirigamba bya kino gitero. Nezere ko mashoboye